Koktisalo Agartala Pura Nigam ni 43 nong ward amchaio madhyamik tei kuchuk madhyamik exam o kwplai wngnai rokno lamsomung yapharlaikha. Abono kitingwino Pratapgarh ni kaisa school o panda songchajakha. O panda o phaiwi manjak phaikha BJP haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, MLA Bhagwan Das, Agartala Pura Nigam ni 43 nong ward amchaini corporator eba Pura Nigam ni Deputy Mayor Monica Das Dotto akosong. O panda o ward amchaini madhyamik tei kuchuk madhyamik o pass wngnai 61 jona student rokno lamsomung yapharlaikha. O panda o kok narwknani phuru BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee sakha, students rokni naikolmungno twiwino bwskango thangnani nangnai, hinkhe hoda rogo swlaimung kwbangno wngnai. আনন্দিত হয়েছি যে এই 43 নম্বর ওয়ার্ডে টোটাল 61 জন ছাত্রছাত্রী এইবার মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হয়েছে। তার মধ্যে উল্লেখযোগ্য যেটা, সেটা হলো ফার্স্ট ডিভিশনে 18 জন, সেকেন্ড ডিভিশনে 27 জন এবং নর্মাল যারা পাস করেছেন তার মধ্যে 19 জন। টোটাল 61 জন ছাত্রছাত্রী এই ছোট্ট একটা জায়গা থেকে মাধ্যমিক এবং উচ্চ মাধ্যমিক পরীক্ষায় উত্তীর্ণ হয়েছে। আমি তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই। তাদের চলার পথ যাতে সুগম হয়, তারা যাতে সমাজের নাম উজ্জ্বল করতে পারে, আমি তাদেরকে শুভেচ্ছা এবং অভিনন্দন জানাচ্ছি। পাশাপাশি যেহেতু দাঁড়িয়েছি, দু একটা কথা তো বলতেই হবে। O panda o kok narwkmani nukjakha MLA Bhagwan Chandra Das no, amchaini corporator eba Agartala Pura Nigam ni Deputy Mayor Monica Das Dotto no bo. O panda no kitingwi Pratapgarh school o koktisalo kaisa buphang bwsa kaimani panda bo songsawi rwjakha. Bureau Report, Kokkhorang.